de lapres, internot, telespektater, bonzour. Mersi pou zot prezans pou premie konferans de pres depi ki nou pran nou fonksion. Azanda prinsipal nou konferans de pres, se le Sony Masterclass. Me nou pou koz osi lor nouvo logo ek vizion de la MFDC ek nou kolaborasion avek Mauritius Telecom. Nou ena parmi nou le chairman Arvind Matadin, manm board de la MFDC, Misie Durgesh Mangar e Misie Naidoo, le CEO de Mauritius Telecom, Misie Vimal Gangadin, e nou pou ena Misie Burger Terre-Blanche, le Digital Imaging Demand Creation Manager de Sony Middle East and Africa, ki pou zwenn nou par Zoom inpe pli tar. Mersi infiniman pou zot prezans pou sa moman inportan la, pa zis pou MFDC, me pou tou seki ena lien avek lakiltir ek kreativite morisienn. Nou isi zordi pou koz de enn nouvo koumansman, enn renesans pou fitir lindistri sinematografi dan Moris. Li bon nou koz enn tipe lor konsta ki nou'nn fer dan lindistri. Apre enn assessment ki nou'nn fer dan lindistri, nou finn trouve ki sa domenn la li an deklin. An 2019, nou ti ena plis ki 1000 profesionel ki ti pe travay direkteman dan lindistri fim dan Moris, me malerezman, avek move zestion, mank de volonte ek vizion, sa lindistri la zordi retrouv li avek mwins ki 100 crew member, ek sa mank de resours la ek mank de vizibilite inn redwir nou kapasite tournaz ek larive de bann investiser ek prodikter dan Moris. Alor, avan mem ki nou kapav koz de promosion ek amenn bann investiser, nou ena lobligasion pou reform lindistri la o nivo administratif, pou li vinn boukou pli efisian e transparan, e osi etablir enn kalandriye de bann formasion. Nou finn osi konstate ki ena inpe plis ki 3000 a 5000 videograf ek fotograf a Moris ki ena potansiel pou travay dan lindistri sinema, ek se la kot nou pe vinn avek nou seri de masterclass pou zisteman palie a sa mank de human resource la ki nou ena dan lindistri sinematografi a Moris. Avek nouvo vizion gouvernman pou sekter kreatif, nou pe travay pou lavansman lindistri la, kontrerman a seki inn pase pandan sa bann dernie lane la. Ek sa pe koumans par nou, avek enn MFDC restriktire. Alor, pou nou mark sa nouvo sapit la, nou pou koumans par prezant zot nou nouvo idantite, le nouvo logo de la MFDC. Se enn sinbol de krwasans. Se pa zis enn nouvo design, me sa fler la, li sinboliz nou rol prinsipal pou restriktir ek rekonstrir sa lindistri la, e pou ed nou ekosistem sinema fleri. Sak petal reprezant enn zistwar, enn kreasion, enn senn, melanze avek nou kiltir ek kouler nou drapo. Aster nou pou koz lor nou vizion ek mision. Nou vizion pou la MFDC, se fer Moris vinn enn paradi sinema ki lemond antie rekonet avek nou bote kiltirel, nou zoli peizaz ek nou bann zistwar inik. E nou mision li kler. Nou pe travay pou batir enn lindistri fim ki robis, ki transparan, ki konpetitif ek efisian. Ek pou akonpagn nou dan sa inovasion la, nou finn solisit kolaborasion de Mauritius Telecom. E la, mo ena loner ek plezir pou pas zot le CEO de Mauritius Telecom, Misie Vimal Gangadin, ki pou adres zot kelke mo. Mersi zot tou zot vini. Alor, kouma CEO MFDC fek dir nou, se 2 an, 3 an de sela, film industry dan Moris ti anplway apepre 1000 profesionel. E alor, zordi, nou ena zis 100 dimoun ki anplwaye dan sa lindistri la. Alor, se enn de bann premie inisiativ, kan mwa mem mo tann sa, mo dir, be, as Mauritius Telecom, we want to be a partner in this whole endeavor. Nou trouv enn goal ki, kouma dir, nou mete ki, durant the next 2 an, MFDC pou train 1000 1000 profesionel. Ek lerla, isi, Mauritius Telecom, nou pe vini kouma enn partner. Kifer? Se parski, premierman, nou trouv Mauritius Telecom vreman kouma enn platform. Enn platform ki nou fer a Mauritius Telecom, se nou konekte bann Morisien. Bon, nou konekte bann Morisien, pa nek avek, de par konektivite, me osi atraver bann content, bann konteni. Ki kalite konteni? Bon, bann konteni entertainment, sports, bann dokimanter, kote ledikasion. E kan nou pe koz film, film industry, li encompass tou sa bann kalite content la. E nou, we want to be partner in there so that we can enable rebuilding of this industry. E de ce fait, seki nou pe fer, se nou pe provide, Mauritius Telecom, nou ena enn campus, enn campus a Ebène. Donk, nou pe provide nou campus kouma enn plas kot, taler, CEO MMDC pou kapav koz enn tipe plis lor la, kot nou pou ena bann master classes ki pou la, kot pou ena bann trainers depi boukou plas andeor Moris, ki pou vini kouma bann exper, ki pou train nou bann profesionel isi. Donk, nou fer nou campus available. Ek next platform ki nou ena, nou, se nou ena nou platform Mighty TV. Donk, Mighty TV, zordi, nou broadcast enn ta bann konteni, enn ta bann chaîne franse, eropeen, indien. Me next, seki nou pe anvi koumanse la, se vreman bann local content, bann content, bann film, bann dokimanter ki prodwir isi. Ek sa, se vreman, kouma dir, enn long term project ki nou pe embark on. Ek isi osi, la, nou pe anvi vinn enn partner avek MMDC, kot la nou kapav provide Mighty TV kouma enn platform kot nou kapav vreman disemine bann content lokal e, de ce fait, donn bann artis, bann kreater a Moris loportinite pou enn larger audience. E osi, kouma dir, seki nou anvi target, se bann dimoun a Moris, me osi se diaspora, diaspora ki, kouma dir, ki kontan get bann content ki get produce isi, ek zot atraver lemond antie. Ek vwala, ek zordi, mo panse se plito enn privilez pou Mauritius Telecom ki MMDC pe vinn la, ek nou pe partner ansam. Vwala, mersi boukou. Mersi, Misie Vimal Gangadin. E la, e zordi nou pa selman pe vinn anonse, me nou pe walk the talk. Nou extra fier pou anons enn seri de workshop an kolaborasion avek Sony Middle East and Africa. Therefore, it's my pleasure to introduce Mr. Berger Terblanche, the Digital Imaging Demand Creation Manager of Sony Middle East and Africa, who will now provide us with an overview of the workshop. Hello, Berger. Good morning, everyone. Well, my French is limited to bonjour and merci beaucoup, so I will be conducting the rest of this conversation with you in English. We're very excited as Sony Middle East and Africa to be collaborating with the MFDC and all the other partners involved in this exciting masterclass endeavor. We've been actively expanding our footprint in Mauritius over the past 6 to 8 months, and we've identified a very strong and emerging film community that we want to engage with on a more meaningful level. And out of that conversation, we identified the need that we are very capable of filling in the sense of bringing well-established directors of photography and professionals in the industry to Mauritius from across Middle East and Africa, and even as far as Europe, to come and share expertise, share learnings from their careers, and also to share what the Sony equipment is actually capable of in this emerging market. Sony truly has some of the best product offerings in the cinema industry at the moment. We truly believe in the product that we promote, and we are bringing these individuals together to share with the community in Mauritius and to truly build on the momentum that's already very much there. Okay, thank you, Berger. Alor, Thank you. An kolaborasion avek Sony, enn lider mondial dan limaz, nou pe amenn enn oportinite exklizif de klas mondial kot nou, dan Moris, pou lapremier fwa. Se enn lokazion pou nou bann kreater konteni e nou bann prodikter lokal pou aprann direkteman ar bann profesionel de o nivo dan lindistri e upskill nou bann talan lokal. Bann sesion pou koumanse apartir le 5 e 6 septam 2025 e pou kontigne ziska mars lane prosenn. Sa seri masterclass la pou organize dan kanpis Mauritius Telecom dan Ebene. Zot kapav swiv paz Facebook ek website de la MFDC pou plis detay. Me li pa aret la. Lane prosenn, apre nou seri masterclass, Sony finn desid pou fer enn film competition avek tou bann partisipan, avek tou bann partisipan de sa masterclass la. Ek le gran gagnan pou ena lasans gagn enn kamera sinema, ek osi bann meyer film pou enn title pou rant dan bann film festival ki opere par Sony. Enn inisiativ de sa lanvergir la, nou pa kapav fer li tousel. Nou remersie nou bann partner, nou ena le Media Trust, Liniversite de Maurice ek Mauritius Telecom. Zordi, li plis ki enn konferans de pres. Li enn deklarasion lintansion. Li premie pa dan enn vwayaz ki challenging, me pasionan pou nou reisi fer nou plas lor lasenn sinema mondial. Pou plis detay apropo sa workshop la, zot kapav fer referans a nou press kit ki nou pou donn zot. Mersi, e si zot ena kestion, nou kapav pran li avek plezir. Mersi. Eski se Misie Kevin Getty, eski sa va? Misie Kevin Getty, Jean-Claude Leroy de Maurice Info. Eski bann formasion la, se bann dimoun ki ena deza lexperyans oubien se pou bann beginners, kouma nou dir? Normalman, sa masterclass la, li adrese a bann dimoun ki deza ena lexperyans, ki konfirme dan lindistri, parski nou pe anvi redinamiz sa lindistri la. Me nou pou ena osi bann workshop, bann masterclass, bann training pou bann beginner.